Nyob zoo os ib tsoom sawv daws, hnub no kuv yuav coj peb mus saib wb daim teb uas nyob rau tim niam tais yawm txiv lawv no nawb. Wb daim teb no mas tsis pom muaj nplej kiag li no. Wb daim teb no ces qhov teb uas nej pom ntawm no ces yog wb daim teb uas nyob wb tub tuaj ua peb tos lawm na. Wb tub tuaj ncaws peb tos lawm os. Thawj tod ces wb ncaws nplej ntshav, tiam sis tim cov noob los sis tsis paub tim cov av es nws tsis tuaj, ces tsis pom muaj ib tug nplej kiag li nawb. Ho tom ob ces wb tseb nplej puav yig liab, tiam sis nws kuj tsis tshua tuaj zoo pes tsawg thiab, tsis paub xyov vim li cas li. Tom ob ces nws tsis tshua tuaj zoo pes tsawg li thiab, ces tuaj sib sib xwb nawb. Ces wb thiaj rov qab tau tuaj ncaws tom peb thiab. Tom peb ces wb ncaws nplej caug lawm os. Wb ncaws nplej caug, wb tuaj ntxiv ntxiv nplej caug tso thiab, tiam sis nws kuj sib xuav li thiab na. Nws kuj sib xuav li thiab xwb os. Twb tau hov ntev li lawm, wb tsis tau tuaj dob cov ntsoj li no, cov ntsoj twb loj loj lawm. Nej saib cov ntsoj twb loj loj lawm nawb. Cov nplej tim, cov ntsoj thiab cov nplej tim nws twb xiab ib yam nkaus li lawm. Cov ntsoj ces nws twb xiab npaum li cov nplej lawm thiab no. Fab fab kawg li. Ob hnub i wb tuaj ntxiv tom peb ntawd, kuv twb dob tag ib tom lawm thiab. Tab sis ib zaug no rov qab fab tiag li lawm na. Ces zaug no wb rov qab tuaj tu mab ntoo dua, fab fab mab ntoo tiag li, fab fab tiag niag. Ho pom qhaus cov niag mab qos qaib nyuj, mab qos xis leej tes, tej hauv paus ntoo fab tshaj li. Ces zaug no wb rov qab tuaj tu rau mab ntoo thiab, wb rov qab tuaj dob cov niag mab ntawd, wb rov qab ib lub mam tsuag nawb. Tab sis qhov uas nej pom no, ces thaum ntawd wb twb ntxiv ntxiv nplej cog lawm. Cov xiab xiab no ces nws yog cov nplej puav yig liab, ho cov qig qig uas nej pom ntawm no ces yog cov nplej cog na. Cov liab liab hauv paus no los, cov liab liab hauv paus no yog cov nplej cog. Nej pom ntawm no xib kawg li os, xib xib tiag li tsis pom muaj nplej pes tsawg li. Saib nej saib tej qhov muaj nplej ces nws muaj muaj zoo li no, ho tej qhov uas tsis muaj nplej ces saib ntsuag deb npaum no tsis pom muaj ib tug nplej li na. Lub qhov nplej no xyov tes xyoo no yog tim dab tsi li tiag, yog tias yog tim cov noob nplej los yog tim cov av es nplej tsis tuaj zoo li. Wb thiaj li tuaj ncaws peb tom diam, tab sis xyov puas tau noj li lawm. Nej saib mus ntsav na, tsis pom muaj nplej pes tsawg li os, ho tso sab tid tias yog niam tais thiab yawm txiv lawv li. Ho mus txov pem no tias yog dab laug hlob li na. Ho txov pem no tias yog dab laug ntsab li no, txov pem luag no na. Ho cov xib xib no ces, tsis cov xib xib no los ntawm no tias yog wb li. Ho txov pem tias yog dab laug Ntshiab Khais li na. Ho pem luag ub tias pem yog dab laug Tsawj li na. Dab laug Txawj Vam, tig yog dab laug Nuj Koob thiab niam tais thiab yawm txiv lawv qhov na, kab zoo zoo uas pom muaj nplej tuab tuab tid yog lawv li. Es hnub no kuv poj niam wb tuaj dob nplej no, tam sim no kuv poj niam ev ib tug me nyuam ntxhais yau tuaj dob nplej. Tam sim no ces nyuam qhuav sib sib xuv sib sib ces kuv poj niam dob cov tuab tuab coj los cog tso, xyov puas tau noj li. Yog tias tshav ntuj ces ntshai nws yuav tuag lawm tab sis yog no los ces ntshai nws kuj yuav ciaj los tsis paub thiab na. Tam sim no kuv poj niam thiaj tab tom tshib tshib cov tuab tuab coj los cog cov uas tsis tshua muaj nplej na ib tsoom saib sawv daws. Nim saib na, fab fab tiag li os, muaj mus cov niag hmab qos, lawv hu ua qos ntxhiv, thiab muaj mus cov niag cav tawg no. Thaum wb tuaj tshem ntawd ces niam laus thiab txiv laus ob tug hais tias ob tug yuav tuaj khaws cov cav tawg no coj mus tsauv no, tiam sis ob tug tsis khoom thiab ob tug tsis tuaj khaws cov cav tawg no. Ib zaug no hauv wb daim teb no ces muaj muaj cov cav tawg no ntau ntau li os. Qhov uas nej pom no na, muaj cov cav tawg no ntau ntau tsis tau khaws li os. Cov ntsam no ces yog cov nplej puag yij liab uas thawj hnub poj niam ib tuaj ntxiv. Thawj hnub kuv poj niam wb tuaj ntxiv ces twb tav su lawm, wb tuaj ntxiv, wb tuaj tseb tsis muaj ib qhov nplej li na. Nws tsis muaj ib qhov nplej, cov niag nplej ntshav ces tsis pom muaj ib tug li. Thawj hnub kuv poj niam wb tuaj ncaws wb tav su, thaum tav su ntawd wb ncaws mus txog tsaus ntuj ces wb ncaws tag npaum no xwb. Ces cov thawj hnub ntawd ces cov nplej puag yij liab no ces nws ho tuaj zoo. Qhov nej pom no nws ho tuaj zoo zoo, ho txij hlo ntawm no mus rau pem mas tsis tuaj li na. Wb twb tseb puag yij liab tag li lawm na. Ces hnub tom qab kuv niam tais thiab kuv dab laug Nus Koob thiab niam dab laug niam Nus Koob peb tuaj ncaws ib tav su tag nrho no yog puag yij liab li, tiam sis tsis tuaj nplej zoo li. Tuaj tej tug tej tug qhov tug qhov tug li xwb os. Ces kuv poj niam wb tuaj xauj ces tsis muaj nplej li na. Ces wb xav xav ces wb hais tias yog wb rov qab tseb cov nplej puag yij liab ntxiv no ces ntshe nyob tsam nws ho caum tsis tsuag cov ntawd thiab no ces kuv poj niam wb thiaj li tsis xiab muab noob nplej ciaj coj tuaj tseb. Ces cov nej pom ntawm no los cov no cov nplej caug me me, cov nplej caug no. Wb thiaj tsis xiab muab nplej caug tseb dua ces wb qhov teb no ces wb tseb peb tom nplej tiam lawm. Wb tseb peb tom nplej tiam no, tiam sis nplej los tsis tshua tuaj zoo, cov noob nplej caug los xyov vim li cas tsis tshua tuaj zoo pes tsawg li thiab. Nws tsuas tuaj sib xuv sib xuv li thiab xwb na. Qhov nej pom ntawm no na, nej saib cov niag nplej puag yij liab mas nws twb xiab xiab zoo ib yam ntawd lawm os. Cov niag nplej ciaj ces nws tseem me me aiv no na. Nej saib cov xiab xiab ces yog nplej puag yij liab os, ho cov uas me me quav tuv thiab qis qis no ces yog cov nplej ciaj na.